te whasisilatu ua ka mtiri nei tau manga whono au whaitu la whono. Ua sao ialo le taringa sua pa iel parmene nei tae au. Iel manatu o maua sa whasin ngā malosi. Pao wal tato ngā luenga. A lo whaptai lon sai. A o li am taria tato tau manga iao no. No whai loa mo le silfia mauta. Ina ne ieni suis whono fia wabetu muri. O le auri nei le tolpo ai o tol manga o tato ngā luenga. O le awhero i ai parmene, le fionga le papa, la ulu, mapsone, mapsua, ma ona ainga ma le tumalo, mo lana whaalolonga, e tari whaalolo ma iai, i to finga tau o loa ua whae e atu i a teia. O le wha mai moe, o le a whatino i le whale i e tulou, tā penaina i ma atu le tato mauta nei. Ma nei fu sia no tato tato no ai fa so mo fu sta la mali e fa o mai fu ni aso ya o fa linga le mole si le fie tato parmene e patati esta manga mole malo longo ta mai sa manga le fionga le sus fono mo fale ata tolu ya e fu ya nai Bayang o salvanga suga malu e hona watu fautuanga ai mese lava le. Ia le tau fua finangalo isu isfono. Ia mese foi fa mo isu isfono le ia le tana no mai pea suga malu ia iona no mafale mo le meo finangalo ia anga e tatu lipoti ia ai pio le nai fautuanga na fua ia ma fai malu fai volne yaso ma nei vo ne yaso le ile whafunfonga tu le mauta ma ia nei a mo il to mali whaftai mo saunoanga wa mai atu ia ai o te tapase sui malu e fi sauno ia tu le mai le sui o sanganga mo lua whaftai mo le nola o fionga de fonga fetalai ia whamanu atu le tausanga fau kapua e ngā le tātou watunu Natu fau lava matutoi fatu lima saunoanga la fionga le fonga fetalai ia fa pe fo i le fionga i le parimia fatalo fatu ai le tapua inga Samoa fie fai atu asina manatu pupo i le matau pulea la fionga le fonga fetalai fekasio upo le atino o le tai malona faiva Tailo loto le tae au nei, tapuai Samoa. O le ale tu ai ngā whaiva, o le alo i ai le parmene. A le au whorasia, wha malo wha aftai. Whaiva o le wha pare pare, wha toena. Whaiva wha kamari. Le ngāngo fo i lea i saunoanga te mai tai pāle mea. Tula mai o le mata upo le nei, i se maua o mai e wha malolo se tasi o sui o le, baokta le nei, i lo ua vai vainga, pe ua sala ese, ma le ala whaiva lea ua tātou tau ma whai ai le nei yasi. Tātou iai le ruai whono le tausanga fau. Le tapua inga le atunu. O le asei ai maua so tātou whaiva. Ai whaafufonga mai le mata upu le nei, ia ua iai popolenga. Whaapupua tu ai lea se tāu fi whapea. Tune loina lava. Lau saunoanga mātango fia le fonga fetalai, po le afoi le ese senga o finangalo, ma mawhauwhaunga, ai alao lao le whaaloalo ma tātou tū maanga nuu, o na li liu lea whai, ma se mea le lei, ma se mea malosi. Ma natu la ia, tuli loina, whatatia ese le nei ma taupu. Leo foi ua iaia, a i u foi o le whautuanga ale loia siri, ia pe o mea nae e popo i ai. Ai, o upu foi whapeau te manatua, na tari ia le fionga le mitsta, e ro o ia o lafi mai tua. A le upu foi lea e whauinga e mātou whale uporu, se o lape o launga. E mwhai la von tātou swala upule matoi teu teu,
A liu foi le lipoti ia o le nā. E toa wha e langolangoina le wha sala. Wha malo lo ia so tolu. Ai tō lima e te ena. Lau whionga whonga whitalai, wha tātia ese le nei ma tā upu ma whāroa lava. Ia se wha pupunga atu nā re tā ufi le nei tu malo. Alo, tai saunoa mo le tātou taupu. Ia, awanoa tātou mota, tātou saunoa. Ia, le mai le hui maru mai vai mongon matasi. Sano le fe se sa o le tu malo e mo le atu le ngang whaftai le o whionga whangtalai o. E whio tali sua ma ua tau mafa foi le mo taile. A malo stino na sau nia e la o whionga mane whai leo tusi ma le fisa le fono. Mo le ngang whaftai. Ia le nei tai au le fe se sa o nei tu malo e le ni poti foi al kubiti e whatau sui o le mota. E momuana mo le ngang whaftai le o whionga whangtalai. Fa malo le fa tau tainga le na fo le atinu le o tato ye le amtanga le nei tau sanga lo olo lima ia lo se e al sa mo le fa tau tainga mo le ngang fa tai fa tala fa tfo i lo fionga mai tai pani mia ma lau kapineta sui pani mia ma le kapineta le mo fo nei tu e fa tala fa tu lo fionga le tai le tu ngai o tu tai fo nei mot e me se su is fo no mo le pani meni o Samoa. Ia le fai fona alu le samtalanga ne tu malo le a filo ia tfo il tapo inga le fionga le malu malo men masiofo su il fono su tofia mo la to masiofo ie pe foi le am sinsili ia mis foi presteno famasnonga fo no maswafa ia ma le ima mai tai famasino i famasnonga i lua a malo le tapwa ima talo mai mo le nei palmene ia o to la fenga venga le malo faululunga mtanga renga malo misi fala pitonga tumoti ia faftai la auto pitola olo lima mavai en mota le nei ila auto tautua tapua inga le fenga renga le tua so fat fai taulanga ia fa filo ia tu le suer vai monga le mtanga le tu sanga pa malo talo tu di vai mala na pongi le tu ai el tai au le nei tal fali ali ia auto talo so se sta fo le lo langi lo yes sta ma fa na wole tato atunu o ofo le ola au ona mo le tua le o tali fali ali ni tai au o to mamana se o tu malo e ia tapo mai se fai se tatu sao i le mata upu au be nei mota ina ua te talo ta vita i le tua e fai manuia pa pean fa upunga lo tama pen fai ona fai lo mai o wala ma o mai ya o yo mangala ma tai ya u i le ami o tonu ma le mesa no whianga whangtalai ma le nei tai au ili, ne anga i mai le nei palimeni. Sui le ai, sui foi le mata e la ngona le whao ngai tia. Talo whaina i mātua walango mau mai tia sa. I le sao le whai unga na whaini maota le nei. Wha vai sa moa i le atua. Nei eil tai au le nei, utato leo pose lilo i penga te whailangi. Lo wha tali uma le atunuu, le ase me tupu le tai au le nei. Ai whaftai le atua. Whaavai na tuu iei o tātou mātua, tātou atunu. Lena toi teu le pai inga o tuanai. Whapenao le malu ele maota le nei. O le nganga whaftai le na. Whaftai le o whionga le pongwhitalai. Le toa. Nau whionga tamai tai pale mia le selu atu. Le la unga mata ngō fie, talo whai. Le whau unga nana mai e le la. La uli. Ia. Pei whai mali e. Tātou whae e aile. Sui tamai tai mua wane. Ni o te talo le nāne vai munga. Pei whai mali e o tau sā le tō te whanonga mai. E leo, iai ase mea o ngā se le tai le tuangai. O tō mamana. Pei whale le tō mata upu. Ndefi mata le atunu. Toi pau neo le tau sanga. Ni o te talo le nāne. No popole lau whainga luenga le malo. Lau whionga le whangwhitalai. I mawasa Mani e lau wanoa. whionga le suiba maru. Nā ngā lewa e tā ua suafa le suiba maru. Nā ngai pamaunga ni mitolo. Ia tulai mai. Lau whionga le suiba maru. Haftai ua wanoa e tuina mai lau whionga le whangwhitalai. E awa tele le maota me le tautisi o tātou tū la whonu tū mau.
I le toe asa foi le o ngā sami wa umana asa. Le wa mai le tu al fa vai papa o tatou malo. E ta ui ei le so. Le wa tatou mapu i ni fane. E mei se le tofinga fa le polo tofinga. O te fautua ina le sui. La unga pea ni ta upu leu tatia. A ua le toe a fea mai fua mātou tangata lana e fele le mta upu. E sila fia le atua me uma. Wa a fai atu nei foi se opu ma se tala. Ona tātou toi be vesi foi lea. I leo me en nanto mafau ye tupu tai au nei. I leo le nganga na o mātou sau fa atu. Na o le atua na te sila fia me uma. Tau fa atua toa ino le mota. E le ai se nganga tasi pe le la tau le pua malafo mai. Ni mātou pito. Lau tua lalo le lau a fionga le whangstalai. Leo wa ta atia le ngatonu. Tātou walo ruma walman mi o Samoa. Se o whapai atu le manangang whaloalo. Alo, whaptai sau noa. Ia, leo whaafonga mai lau whionga suma malu, ia, o le whautuanga huli anu fua. Ia lofa ua, leo solonga manuia le tātou aso. E iei fwoi manatu o le ale a whea, i utou sau noanga la ale tulanga. O leo o whamaea. Sau noa le palmia, sau noa le te te tuanga. Ia, o tātou uma le nā. Watu fwoi se vai vai ngono fua. Kai. Tātou anga iluma. Tātou tala noa, tātou pepol ngā ruenga. Ia. Nalalo. Anga i mai le mata upua o ye le nei au moli le ngang whaftai lau whionga le te whonu i le au mai nei mata upu mua i tono le mau te whonu o le mai tau ale nei sui ia matua te ena le nei li poti ma fue sia o le ai tau tino a le fina ngalo le lo yesili o le ngana le lo yesili po le whionga ia tuato o whae e ai papa o le matua se matun o vai lele o fionga tuato e tauna fasilingi ar komiti le ase fina ngalo la o fionga lo yesili le foi mau le fina ngalo le minsta o a ta yala na fatino ai o nang malanga luenga ya le manino a le polenga nei mota lo fionga le fongtalai le foi er fa opunga le allo yesili tonu e o atu fa msinonga o polenga na le nei sui ai mai tau foi le umanga le mata upu ai le saininis o ina ya tangi ai le olangolango ina le nei le poti sale tau na tu ina mai tona mota e tau le fionga te fono ma komiti na mai ni me ato toa wa saini uma sui nei e fa fela na mai ia le poti le ato toa mota le nei pio le nganga na matua te e na ile le nei le poti wa fata atia tona mota Paul Melena o a mai se fina ngalo lo yesili e fesili lo yesili po la le winga upulafi se vai o matai le atunu o tupo le atunu fai upo le atunu ai o fesili le lo yesili tato sa mo fa winga le lafi pa na le melen fesili ai fa matala mai lo yesili la le winga upulafi e sa tau na fa tu lo yesili o sa o le nei fai ungo tato fai o muli taia o atu la fono ma tono mota le la lo fionga fongtalai fa tu atuaile manato le nei tu malo te ena pe tolua aso wa tau wa lau fa mo le nei tuai te ena a matamata fo ile tala no anga le ile fina ngalo le lo ya sile le ai mai se o tua o le fa masinonga tati popoi le tua ia e ofisi fa sala lau ia ta mama ina ai ta mali i fo ima we lo fa tinonga le tu o ta fa tolu ela ngona ai fa no la o fionga fongtalai fa pupu se mato fam talanga te ena le vai monga numel tasi le tolu waso le fa sala ile suyo sa fat mo lo gang fa lo no whaptai sau noa. Ia tula mai suyo siumu suma Whaptai lo whionga whautalai. Ia e whamarua tua o le sui al komiti. Se mouso awa noa whamal mole. Aura i ngai vaenga ia mo whalor. Oi, Maria, la ufionga suma manu, taru ai o tato tula fon tu mau. Ia, e le, whawhaina whaalia se whina ngalo bawanga, o mas whaatangana a tuta te fono. Rokona te fono? Malia lo fionga fongtalai. Ia malia lo to fale le no finangalo su sium ia tau to mai pese tari te telefono ai ai se vaenga ono afia tu le pai o tato komiti mana ngang fa lo fionga fongtalai. Ia, whaptai lo whionga whautalai. Ia, aloa, ia o tato tula fon tu mau lapa e wha. Whaatum tonu e tato ngā ruenga, whaatai lo fionga suma malu, te fo lo fionga te telefono. Tula me lo fionga te tele tuangai.
Lo fianga ele fongtalai te tula ya tu mala tele ele mta pulava ne tas fata va al ne mta te ave pe manatu il fa solonga mai no tolu manga fontanga al palmene ya su tuna fa pe ale tong ya mataltelie bufo e pe upue la foto tonu mataltelie ai ele ai mas manatu ole atu tu mai ni vivesi fa penne ale le tulanga fo ile masani ona tatu fa upuina tonu il palmene nei o pol palmene ele milia fa a umalavala ona fitong yai tonu il palmene upu mutatelie ono fo ile fa fo tatelie ai wole to mo wole ngangal na lo fiong al fong talai sa telefo ina fia falongolongo ma e tangata o isuanga fatamali e fai tonu il palmene nei msala e mantuare le fo ele min stal fale mai na teimi ia male fionga ia tea o teimi no fo inga o leva masani on talie ia mo fo sa fo si ma le fai pule o tu fo ia kalie le tulanga na o le no tainga se tatu tu fo il mena ai il fa to va al ne le fo al fai al ne o ya isu nga mo fai ya ma ya man fa salanga pawana le lo tu le ya le fa mautu ina pe o le va fia lo la ia me le tulanga sa tatu sa wai o le lia ia ma se vevesi fa pe o metonu nai ngo mo meo la unha fa por kiki e fa talie ia lo tuale me ale o sao i not fo le i fo ma tau suai lo fiong al fong tele le ia se nga fo le fa tau te il riporti o no le til tilot per se riporti ele atona tapena le segni fo i al totele o paso la mano fo ingala a mai la ni le porti le segni si ya fa le ngalo el palmel e wai ele me fai un te ia le mortale nei in li porti a mai le segni mai le committee ya na se tu ala lo fiong al fong talai Alo, aftai. Ya, au ale so sone al fora ia onole. Sa no ngal te tu ngai o se me va tawa ya fa maru atu la ngol mta upo le upasi al palmene le lafo. Ya, manatu foi fa pena, ya me se foi o le fa sanga ia tu inga. Ya ele mama foi tu ile tu mai le fa lau tileina ya e fa pena lava o wingo le mota. La lava se lafo fa tu no mai o no mafuanga. Ya la la fo le fa tu mina le moto se committee ne se sila to ma mai te manga ya pe se so so ne sule an fo ya tu le mai sta se sui ya se mai le sui to mai tai ala to sifo Ia, after mo so maso avanoa, whamanuia tūtau sanga fōu, lau whionga whonga whitalai, ia, lau whionga fo ia le tama itai pāle mia, mana tā peneta, ia, sui mamalu umalo pāle mene, a pia fo ia whaululunga mtanga luenga, whalapo tutonga, ai me sele pa ia mal mamalu o Samoa, tātou mafuta i le nei tū la, ia, ai, ale whaafonga tāpua i mai, asi o tātou watunu. Ia, e tula e atu male ava male whaalolo tele, te i whaiasi na manatu rei titi, i le tātou tā upu o pēi mauta.
o lea e manino ia whainga whaavai ma le lafo na whaatu e lima taita ina ai ia ngā luenga le komiti whawhitai mo le lipoti ai tata i se manatu o neisu isu fono i le tūlanga lea o le se ese ua se ese mamao ngā luenga le komiti mai le lafo na whaatuina i tutono palemene nei. Pe yo le fo isa sa uno e le minista ngā luenga ma fesilingia. I le tūlanga le o le whaonga ino le vaenga o le tūla fontu mau e whai le whaasalanga. Pau ale mea lea sa pasia ni mauta nei. Ia pasia le lafo. Ina ia ilo ina pe wha maonia. La fonga le sui o sa fata. Pau le nā. Matango fie sa unoanga le ni tae au. Feo fofo ingo tau sanga fofa to a amata. Le tatou ngā luenga ua amata i le feo fofo i o whaamanga loai. Ma tatou manatu taitu atasi tangata la vaia. Tatou tuli i luma so tatou ai. Lo tatou watu nuu o lo whaatali mai i se file mua le atua i tono pale mene ni. O le nafo e whanau i ene sui sfono. O le tatou whea alo whani, tatou whai mea whelangolango ai. Ina ia manuia le atunu. O le nafo i la se langona wala i ona tūlai. Lea wa wheo fōwhota i le amata lia o le nei tau sanga fō. Ai a wha le mauta le nei o lea e le o iai se vaenga tūla fontu mau whapea i e whaise whaasalanga. Lea foi o lo maua i lalo i footnotes a sui sufono le wale saini. Mafua anga i le tau laulawina. O le ala le nao lo tūla i atu. A whata atou, whaia sa tatou whai unga. Whata atia ese le mata upu. Ona o lea, ele o iai, ia se vaenga to tele. La tau te langolango ina le lipoti. Ia aturi luma le tatou ai. E se le matango fio le nei tau sanga le amata li o le tatou fono. Ma lo whaalo lava lau fionga le fonga fitalai manuia le fono. Alo, whaftai, tau moi. Fionga sui mamalu. Ia se tu le mai sui o samtau ma palatai. Se lo fionga ele fonga fitalai mo le avanoa. Ia, mole te fuifa manuianga nei tau sanga fou. Watu fo ia whamanuianga, ia fionga i minsta fōu e peona. Tūla i mai nei tae au, o tō mamana. Ia watu fo whamaloi, ia fionga i minsta sa tūla i mai ka peneta ua. Whase e tuangalu, ia malole ngā lurue. Ai tūla ia tūle awa mare, whaaloalo i rawa fionga fumfitalai. Ia whaari fo se manatu pupu o nei tū malo e tū samale li poti. E fia whaleo ina le langolango ina pe te nei tu malo li poti e pe on tu ina mai lumor paan mene. Mafuanga e mafua pe whawai aise manatu. Ia pe ona sau no nisi o sui o to tele o le komiti nei. Ia ele o langolango ina le li poti ma le whautuanga e pe on tu ina mai. O le tulanga foi o lo i li poti. Ia, o lea e wha mau mai ia, i footnotes. Ia, aturanga lunga foi mama natu o nisi o sui komiti. La tau te le langolango ina ile. Le ni poti a mese o le whautuanga e peon tu ina mai. O le mea lau mai tau. E leo se taimi mua neiwa. Tu lai mai eia. Pawhi tau li nei ni poti e tu ina mai. Il pāne mene. Ma o te mai tau ina. E peia fōringa mai li poti al komiti nei e whau maa lo le fionga i tai whono ele. Sufi no manatu ole. O komiti. A se langona vai a lo sui whono. O le tai whono o komiti e tū le awa noa il komiti e. O te soso ni atu sui mamalu. Ia ave sere upu le whau maa lo wa tele o sau whai tonu whono komiti. I le whaina silfia ina le whaupunga whapea. Ia tātou
a te no foi upu whaaloalo ma upu tau aloa i tonu parimene. Ia wa a wha a wingal sa noa, ma pia la sa wha i tonu sa whono sa komiti. Le wingal na le tala, anu fua, ia tato alo sa i sa noa ngatu la wha i whapea, ele lea sa noa ma malupea, ia mai pia le fina ngalo, ia le situlanga, ia o le ta ua fua to tere te ele o ye le whapea fua, ia ilau sunga i tonu o le komiti. Pia le nganga na o le watu i malu, o le ngaru ngale anu fua le watu le malu, i o tou po fo si o fonga na ia malu fo i tu sa no ma malu fo fa fonga al mota ia ona mana ia fo le tau no a tau pa ia tau te tu lai mai lo fo te fo Whaftairo whionga al whangaftalai. Sau manatua se i au fina ngalo al palemene ona o tu lai le si taimi tasi mo whaasau ina al tato ngā ruenga. Ai whaftairo whionga al whangaftalai whaatonu whalau ina al tato whono. Ai le i tua le avanoa lo whionga disi sui mamalu. E au no whaasaoa le anga ua tele sau noanga anga i le vaenga leo le lipoti. Bore sila fia lai whaafonga mai le atunu. E to a tele e na saini. Ie le saini. E to lima na saini li poti e to fai lo saini. Anga lai whaafonga mai sa mo lau tele o sila fia li poti le ai se o fa manino se taimi. Po le arma fu anga le saini o kangata ia. O lo fa lo lau anga lai whaafonga mai sa mo au ia le. La ufola le taimi e watu ele atoanga o fina ngalo sui nfa alia fina ngalo whaftai. ia lo fo sui malu ia le o watu se fautuanga no fo sui o samtang fa la tai ia la no le fa mai men sa no Tai lau whionga de whangwhitalai. Ia le watu e maru i puenga de whionga te whono. O se manatua ia o lena watu e whalau i te. Ia ono le mai tau le nesu is whono i li poti e pe on tu ina mai. Ui lea, ia lau la ese male vaenga lea. O le isi tu e fia whaneo ina i fuese la ngona nei tu malo. E sa le te tau i se minsta po le malo. O na whaia ni la fonga whapea e. Lama tia ai le pui nga malu. O le isi tu tino le taf tolu fe whaatau ngai o le malo e pe o le whamasinonga. E oi. O lo lea manatu e, sa tau ana sida mamao, nea whionga fo in minsta sa tūlai mai lea teini. Ia e miso le malo, o wā e ngai e tau na pui e le mauta, ai miso le whainga malo e tūlai mai lea teini. O le pui o le whamasinonga. Ai a whaafonga lau a whionga e sau noanga le minsta lea, e tau te vevesi ai. O the freedom of speech. Vea sau no so ele whionga se te maria le sui mama se pe le la sau se ese sa no nga tu soldato di poti ia al me fo ko ku mai ile sa minska ma ko umir ka ku ta ai o le wa ele sa ile linga komiti ele fo fata ti lo wa fono pe fa pena ai ta ti ni me o tu nai man me o le tatu anga sa o tatu di poti fa mo le sui mama. Ja, lau whionga le whangwhitalai. Le ua mai au na whaare manino atu tūlanga nei tū malo. E le lango ina nei tū malo. E li pocha komite pe on tūina mai. Ia ono mafuanga pe on tamu whai e wha maamna matu. Manui tele le whontanga. Alo, whaftai. Lau whionga whangwhitalai. Mali e sui si langa le whua. Wape o tō komiti. Ia lau whionga e ono whanalo. O ke le kalangoa i se isi vaenga li poki. Ke le kari fo ngi mea. Anga paua ngai mea ki fia mangingo i fo i lau whionga fia whasisila fo i. O le mea ke fia mangingo iai. E lo taimi, e taimi tō komiti. E taimi la o tala noa te whono. Pe wha mo e so mai. Ia, la pare me pēr sui malu tātou komiti. Ia. E tūlai mai sui o sanganga, numero tas. Leo whionga. Ia, whaftai lau whionga le whangwhitalai mole. Nā wanou tuina mai. Ia, e li whaise tala, ia, whatalo whatfoile. Pai o le mota, ia na tūlanga whalupe, nei tai au. Ma whaise awa noa e whale o ilangona, ia ua whaile, li poti e peo na tuina mai. O le mai tau li poti lau whionga le whangwhitalai.
Ia o le lawa sa faisuesuega ma latou iloiloga. Le foi ua tuuina mai ma fautuaga. Ia e pei foi ona iai le fautuaga ua tuuina mai a le loisili. Le la e manino a ma atoatoe la matou foi vaai ma le matou faitau. Ae toe tō manatu ala o mafofonga i le mea na mafua ai. Ia, ina ua whatu le lafo. Ia, e pei foi o na tau mwhai atu le whionga le tai o le tuangai. Ia, i fōlinga wa ai o le mauta. O le mauta le nei la o mai tau. O le mauta o matai. O i la tō te lufilufina ma whapena na whasoa. Upu o wale le leo Samoa le anga ilonga. Ia o le mauta foi o matai. Ia, o le tofa ma le utanga. Ia, e fola le tofa, pou le utanga. Ai le mawhai au na vese ai le nganga o tātou o le suanga i watele. E whapenao na ta ui e fo. Il whalonglong to toa i le asu. Ia e mafua e pe a mata i le whasuanga i no whatu le lafo. Ala o mai tau atu fo i le whatu ingo le lafo. O le suanga fo. Ia. E lea ua lai o na tele le taimi o le tātou pāle mine o aluai. I se mata upu o te manatu au. Ia, o le tala fuli ni o ia le avea le se ma mea mama. O se mata upu e pito sili o na whaingo fia i le tō whāma le utanga. Ia, ua avea ma mea mamafa i le nātai au. Una wa whasuanga. Le alana o ai, ma le isi mea la wa whio. Ele i uma le lafo a ua. Whapena na whatu le whaluina e la whio. E la o le mai tau atu. Ia maanga ia ia ua pe ua whaulinga mai ua. Ua te lele mata upu. Ia lea voi la o te tilo atua. Sao le lei ele o saini le tō wha, o lono winga ele o atoa. I se anganga e whapenai o na fulisia. I le lato li poti. Le foi lau mai tau le nei tae au. Ea. O whetu na i ai le muni au a wā le ame o tonu. Ia ma le mea e toi o ia. Ea whai e talia le tātou maota nei le li poti. Ona o manato le lau a whionga. Ea. Ave ia le nei tau sanga. Tau sanga fōu whapenao na tātou. O le tātou whono mua le nei. Tai nai tātou le mea wā o le ami o le al ministau. O le soifua maloloina e peo sana vaisu le mea voi lea. O le whātu o le lafa. E pei e wholinga mai o se mea mānai a fo i a te ia le whātu o le lafa. E tuli le i whafo tuli le i le aso. Wā vea ma mei pei e whai whāsuanga. Ia, ai telen ta ina ai fina ngalo le. A le mota le ne. O le mota o matai. Ia, o le tō whāma le utanga. Ia, tātou te whasu, au mai a watu, ia uma. Pei o na tau mawhai atu fo i le tai o le tuanga. Ia, o le suanga i watele. Ia, uma tātou ofo i tua tātou totoe. Ia vai le nei tai au. I le matangofi. Ia, papa e atu le matou laulau, mbu mai le si laulau, li uli mai le si laulau, ma toto e. Ia, toto e fatasi. Ia, mea lea o te whautuaina lau a whionga, ma le mamalu al parliament. Ia, fatatia ia le nei matau. Fatatia ia le nei matau, po au le avea le se ma mea mamafu. Ia, o le talatu le malanganga whaloalo e lau whionga. Anu ia tele o whaiva. Alo, whaftai. Malo asa no fatoina pa ta mamtua ia moni au ia no fa nga solo ngal ngal palmene ia ole ala na ta to ia na fatonu ia ma ta to fa me moele tonunga ia o tonunga ia ma o per fide mu ma to mali ia o te tarma ia cha o le sa fa unga fa ta to ta o fa il palmene mele ia malo sa no ia esta se sui ia tu le mai sui o le fanga po la sela Aftai mo lava noi lo fionga le fonga mota. Ia o pa ia masa ma fai ngao le.
le motofono, mai se o le fono usu. Ia, o le a tālolo. Pai ai, le popoma. O le nei tai au. Ai, o tūlai ma le whaaloalo. Ia tu sai foi o le li poti al komiti. O le nganga atoa e pe ona. Watu ese leo foi o le tu malo le fangam fale ase la. Ona e, o le nganga ia tau na whaata ua li poti. Ona le winga le ana tātou a fio mai ai ma tātou o mai nei falfono. E so le pule. Ma whai unga o ani me tupu. Na tala no ina lea. A fua ie mai maule taimi te le sa alu al komiti. Ma wha mai mau. Le taimi ni tala no ina ai. O le pōlenga o le sui. A whai o ani si mata upu onga onga. Pe a whai o le a alu ai lai le tūlanga lea. A le saini ani si o le si vaenga. Po ani mata upu e tau na whai eise whai unga. A le a malo ale. Le tūlanga leo le tala noa na au leo le saini o le si o isi li poti nei. A o se mea tā ua e te tau na tupu. E tau na whai eise whai unga le lei. Mo le manuia o sa moa moa tai au. O le whanau noanga na lo sui. O le fwe tā ua e toa wha. I la tō o le saini. A le manino le lei ai tō lima. E paua leo le anganga e. E vatuai. O le taimi na so ala upule ai. Ya, a whai o le whainga lea. O lona winga o le a whapea lava le tūlanga e anga i ai. O alana e ani mata upu onga. E whatūla i mai e whea ngai ma le komiti. Ma so se komiti foi. O le a whapea la le unga i ai. A whai e iloa ma sila fia e nisi e tā ua. E tau ona saini. Ai le saini ono se vaenga. Le whanau noanga na ole. Le sui le whangam pale ase la. Ai whai unga o la u whamatalanga. O te langlangoina le i poti al komiti. Whata ua teimi. Sa whaungaina. Manuia fontanga. Lo, tai sa no lo, fengo sui mar. Ya, o atunga lunga le sui malu saini le saini. Ya, stai sa no te tipono. Ya, o lo e foi tato tula fon tu mau, lo ai ai tu lang papea. Ya, lo fanga solo pea ngalo masani tato komiti. Ya, male whaowina le saini saini onis. Ya, mele ya, tatia mai le finangalo lo fengo sui malu. Tai vitale te telefono, mato so sonet foi. Ia se tu lai mai le Lau fionga ma no le talai. O ke mga kuringi kai au o. Lau fionga le fonga talai. Tura ia tumale ava on le tasi la sui komite lo sai ni Le o lipot. le kula ia O te le whatanga ina lalo le malo si anga o le. Fia wha malama le mele anga sa ngoa. E le sui le whakua wha mau ia. Ia. E anga i le saingi le anga o ngai ke sila fia. O le o ke le vea i le au le saingi. O le mela le o ke fia wha malama inga le. Se wharinga manga, ia pe se wharinga le manga, ia le la sango. O se wharinga e wha malama inga finga ngaro maranga wha seane anga whai mai le au le saingi. O le kulanga le langa e fo e peanga e sa ngoa isi sui. E le o au wai kukongo i fongkanga. E alainga le malama le mea, alainga le ngale sangia isi sui o le komiti le lipoki. Ia, ma lie lo fionga sui malu, ia o le mfua ia apa i tatu tu la fon tu mau. A tono ese taimi e sau noa ai te telefono. Ia pe whafonga mai foi lo fionga sui malu te mafuanga. Ia a tono nai te whapea mai. Ia o lewa, ia le footnote o le. O le au o le melea. E mafua mai. I vaenga whau whai. O le mafuanga ngā. A whai la e lango e le si vaenga. Lea kakuai. Lea wau kako i loa le so. Vai inga o le mea ka o le vaenga whau whai e le lei. Lea o kura i mai ngei mau mea. Ia. Lea le kaunga malama longa whingaro. A whai e ke kere bako vaenga. Nau ki le lango inga mea e whaku mai e le si vaenga whau whai. O le ala mea le tā whapea ia so ia ko inga. Te mea le leile mea o le whai paki. Ai leo kako roa le mea le o kura i mai. Ia foi vei vai inga nga mea. Ia ma le nga whalon. Ia, le lei, e moni au. Ia, ai kako where upu le, kako onsa ia. Kako onsa ia le meu kako iai. I le vai foi kako ese mai meu iai le
tātou o tino, mai se tātou palmene. Ai, tu lai mai sui falata no matas. Ia ataro fatu I lau fionga le whangwhitalai, ia me se foi ole fionga le palimia, ia me se foi ole ngau tenei, ataro fatu foi paululunga mtanga aduenga. Tatou mafuta nei tai au. Fia wak foi se mga koe kusai foi man ka polo kalangor ngi kai au. Ole nganga lawa yo lo sui. Au su fongo. Moli ale ngang fa kai te ke fongo mar ko miki le sa la ko sai le lier ku le ka pun ge. Ile ke le la ko sa o me sur ka o le la ko ilo ngor ngim ka. Wa lo ngo ngang fa pe ole ai mo ya long yo ko miki. Se pangua pe ngeu mai mau for nga ku pe ngai ilo ia yang ei kai minga bai kula nga lu. Le mo le ko le ngang fa kai lo finga ke fongo mar ko miki. Sa la ku kang fielem ka. A lo mga ku ye ku sai fu mangi so finga lo fa die kula nga dia. O le fa pe mai. Se upu fa ka suanga ko ngol mo kan e ka ko kele yo mai e whainga ko kausuanga I kongon maukan ngai. Kau kele yo mai kau ki kausua mo ya, ka ko mai e mo moli mari whi au. Lai whakari mai le kungu po aangi le lei. Mangi ka au o mea le kau ki kalango e ma se lumanga I o le kungu. Al whapea mai mai e kausua, karisua, whakausuanga. Ea ele kau kele yo mai, o mi whamakai. Ala ye ingu mawhio anga e whai e whango whamakai. Le lako makafa yo nga ma lako fakwa nga kausi nga kongo ngu makai. Aka ko mai fola kongo nge fa le o ka ko makai. E sa le ya o ka ko uma makai. Ai le mai ala o ka ko makai e fa yengi si o fa punga le kala fe nga kongo. O kusilia o ka ia la ia le na fa ye. Ela e kai ele ma kai nga ia ka ko ma kai kongo le. Kula fo. Ya, ma suyo sanga se va sta lo po. Ia e fautua tu sui mamalo lo sa noa para te número tasi tato tu la con tu mo o le ngai for sa noa le sui mamalo e fa penale tau soi no tato ngalwenga o alava o le el tato pepo ngalwenga o tato di poti anga sa o ye tato sa noa a le fa ui la vea fu sa noa le sui ia le winga na tasina me o lo pui tato tu la con tu mau ia tu lai mais, falata no tas, valia lo pe sui malu. Leo fa mama matun fo tu langa le. Lo pe le nganga nai, lo fionga di. Ya, ma dia sui malu se. Sile na we fa mal mai ner. Ya, tai. Ya, ele tio foi langa fo su. Se, okay, fa maria tu ele sui malu le sanga no betas. Se volta una upo le fo sui ele se melongo le lei. I le tunu o sui mamalu uma sui filfilia mai le tunu e tu malo ia e fa pena te fa mo se va talai fa sa ina time sui mamalu o fe na ia lo fa sa e fa sa ile me fi fa mam lama ile sa langa sui o le pule o le se fono matai le fono le nei langa yalan tato mai to tonu o tato matai oi pe mai se yo i tu e fio anga inu e fai ai pe le longo mali e langa yalan tato mai nei o tato matai o fatti non ala le fono le nei ale parliament e fai fa matai ya langa le fai mai se yo i tu ai mai la nei o le ala le pe le nganga na ya be se sa nganga na ma fa mo ngala le to o ma watu fingalo ia lo fio ngal sui malu ya nga la na ti mai nga so ni fo I to bang sa Lo fio ngal fo fitala ya langa e lo mali e lo nei sui le sa nganga sui le o sa nganga fa mai o lo sui fo ya yo e fa ele e fo watu o le o fai pule o fai pule fil me lo kumaro pe fia lang ka usanga ko ngo foi ko mo ka ngi ka ko ma kusa ya le o maua le va a ese le fa ma maunga le parmene sui fo lo fio ngal fo talai e ia si va ngala na wa su o li poti ale ka tai o committee fa pea o se me ina ia o ingai ia le sui ina ia kau fa ki no mo so nga lafo ko ngol ma kan ngai io e sel ma ngai le fa punga a fa yo kulanga le fa mai kako mai ka ke kausua ma kako nga ai e ma kako ko e fa
Longa winga la fa penga fai ka ko be. La fa fenga fai ka ko fongo I ka ko mai ka ko suan ka ko le ka ko I fa. Ala se me nga nga rin ka ko sa fai ko ngon mau kangi. E la lo fonga fikalai, lo fionga fonga fikalai. Ke fa ka wa inga ya kusile ya mai mo me ka ya la ka ko ke mun ka inga ia ka ko nga nga fai I ka ko fonga. Me la le lo fionga fikalai le fonga fikalai. Aku puak fam kalanga o ke muka yo lango inga li poki wa mai el komiki pro fa la aftai Alo, aftai sa no le. Si malu falata no tas. Ya aftai foi mo fit ngalo fa lia. Ya, tu le mai suyo nga ngai fa mongo numero mo so ole suyo vai mongo numero lua. After ya tu lau afionga le fonga fitala. Molo ua wanoa. E whaia se whamtalanga sui le mta upu ua lumamea nei le mauta. Mua ona moli atu le anganga whaafitaitele I le nei tai au. Lau fionga le whonga fitalai. Le toa ma le malu na amata mai ai le tātou ia male. Tātou whaapolo fo I le atua e whamanuia tātou whanatanga, e le ngata I lea, e whapitoa se whaafitai lau fionga le tamaitai pālamia. Mō le saunoanga, mātango fie, walangona I tino matangi le lei. Mai te manatuai o tātou whaalupenga, o tātou o pae maauli, Wa mā lo le saunoa I le nei tae au. Sa o ele upu le leile atua I taimi uma. Taimi uma le leile atua. Mai o loo o le manatu na iai ma o le bala ai le tele toa telo le atunu o e tala noa mai fapo matutonu I nei. O le tae au le nei ta po le hale mea o le atupu I le mota le nei. Ai. Whaafetai tele o loo whaatasi le atua mai tātou. Ia ole whaafetai le nā le nei sui. Ia, a tātou mata upu. Ia te tali tonu le mānei o saunoanga. Na amatai le tātou whonatanga. E lawa fionga I le whonga fitalai. Whapena foi I tamai tai pālamia. Ia mana tele fo I o fina ngalo ua whaalia. Se I o mai le nei tula. Ele whana saunoa talwe ni ala ua fionga. Tāti ia mea ua tuanai. Tātou amata le nei tau sanga. Tātou wō I lalo. Pe o le upo le atunu. E sa ili I lalo malo. Tātou whaafogo tātou tangata. Whaafogo tātou loto. Whaafogo tātou mawhau. O hani mea wa tupu ia whapena ona tātou iai le anganga o le whaamanga loai ma le anganga whetālai ma le whelafolafuai o fina ngalo. Ia ona whapena lea ona tātou maua se mea le lei mo le anga I luma. E le mo I tātou o laua ua ia tilo ma lau whaanoanoanga I le nei teimi te le ia ai me se foi o le ba ai lunga o penga ta fa ilangi talo fai wa fa pena ona po a fia to e mau ai se mapusanga o tato watunu ia ai pita ai oka le nei taia fa fetai le tua ia o sia o fa tolo le na peo fa tai atu ai le fionga te mai tai palamia o matou tiu te lea o pae ma auli Whaatolo atuai a lofangia sa moa o lo tāpua I mai. Aua tātou te nau, tātou le pawa o le maa losi o wani whaabanuianga. Tātou tilo ma ai. Ia sa moa o lo tapua I mai o tō whaiva. Whaamanuia le atua le tātou whontanga a tātou mata upu. Te le langolangoina le nei tu malo le li pote pei ona wa tatia mai ma le nganga whaafitai. Talo, saunoa li.
Jonga sui malu nganga maunga numero momoa. Ia tulai vai le sui vai maunga numero lua. Ia, whamaro whawhtairo, whionga le whonga mauta, sai fōi mo le awanoa. Ia, mana tua le wa, mai ona pai lango le tatu tai au, ia pe ona ala usu fōi lau whonga mauta, sai fōi mo le tatu whono usu nei tai au, ia misi fōi le matanga nei tausanga. Ia, mana tua le anga i sao se manatu le lipoti, ia e o te re iaru roa lau whionga le whonga mauta. Ia, mai lava le amatanga nei pai ainga. Ele iai se tapua inga o lo nei sui ile temi o te tu la ia a vatu so manatu a le nei tai au ia o le o ia le tapua inga o le se o le liu tasi mai lava manu via le tapua inga se vai stato manatu ia lo fionga le fonga le o le mauta ia sai martato lipo te mori atu le nganga fastai tai fono sui tai fono ia me se sui mamalu al committee ia pe ona folosia vo inicio sui ia ele i fai ngo fie le lanto mata opu pe on tato mai tawina ia ele o saini uma ia committee le lanto di poti sa fa pe na ona lanto nga pati ai fia vatu se fa mamafa lo nei sui ono mori mau ia sa fa pe na ona fa nga ina le tai fono mal committee ia ai mese le mori mau pe ona taua foi se tasi o sui ia paule le mori mau tuto tasi le sai ai o le mori mau lea o le mori mau le tamaitai lo ia siri ia pe ona sa uno voi lo fionga le fonga mauta ia e uina le lava se temi o tu umai mātou te faita wina ile nei lipoti pe o leftoa maua nei taia ia ai ei te tonunga o lava matutoi nei minute ia sa maua ia nga ia tuai se faitau ia maua se manatu ia e folosia luma le mauta nei tai au lo fionga o lo manino lava le au mai le tamaitai lo ia siri i lana mori mau e whaapea e whai a siri e matu ia la funga ia sa whai e lunga o le pokalame lea ia o lea lau tau mai lo nei tangata ia e sao e matu ia la funga ia sa ngai mai ia nei famosino e mese foi ia le officer of famsinonga o lo mai foi la le tu alalo ale tamaitai lo ia siri ia wa mo ai foi se manatu e vatu ai foi se tu alalo e se taua o le nei officer fasalau ele o le stala i tutono tatu atu no e ona mai tawina le lipoti alo le stala ia tunu i fafo e ai la le fautuanga le au mai le lo ia siri le alanga tauna ia se tato social media office e la to titilo i la fonga ia fai e ofisa ia fasa la o le stala i fafo ia ai o fai mai la fonga i tutono tato atunu ia o fai le ma meu ve vesi el tato atunu o lo fionga e ai se manatu e fapea a fapea e ai se interest o ofisa fasa la ia tutono o le tatou atunu e te tau foi ona o mai e le stala foi nei te tau foi na o mai e le stala tonu e watu ai foi se tu alalo tatou ofisa e me se foi a le regulator ina ia mawhai on tatou titilo i vaenga ia o poka lame whape nei lo fionga e pre-plan ofisa ia fasalau e o mai mau lanto mata o pulau e loe lanto me ia la anga ia o lanto famtalanga o lea e te tau ala ona sensa o lanto famtalanga e fai e ono afia e fo ia langona a tangata ia wa e mai tauina foi lava iaso ia o ia foi nisi ofisa fasalau tato ia wa fa pe mai ia o fai mai lanto e isi ofisa fasalau pero tulanga ia le la o ia le vevesi o tato watunu ia la to ifta wa ia vaenga ia o leva na falongolongo foi lo ni sui fa pe o la tama fai e sensa pe ta ofi famtalanga matu ia mai lunga le social media ia o tartonu o ko mengi ia o mai e tangata i se mata upu e fainga ta tele ona sensa wa lai private lai sawa ilunga le a o mata upu e tala no ina e ofisa fasalau e lo pe tauna o se malusi anga ia le tu la i mai le minister fo
Minister of Sotainga. Ia o pe se tu alalo na tanga ia ia tato mtanga luenga. O le ase au wala e mawhai au na mai umatutonu. La ua tau tonunga. O te rei lope se ame le stala i fafo. Ai lote ai fua ia. Mata upu tono se o tato watunu. Ai le o le stala i tu tono o tato watunu. A wa a le stala foi nei. E hau wai foi la le malosi. A le tato malo iai. A wa le anga le fai o la fonga. Ia. Wa le tau tono li poti nei. Le upu le alafi. Ia. Leo fa maunia. Ia e leo iese tu langa fa pena o lo iai. Ia o lea e fa leo atua i lo nei tangata. Pe ona saini e le suia vaisingano numero tasi. Ia te ena le fautuanga lua, tolu, marifa roa lava, whaftai. Ia, malo, saunua i lau whionga supermarket. Ia, o le kau makamaka po le ase. Ia, e la whaika se ese kaimi masalap siringi anu fōr tulanga lea. I saini ale sui mai vaisingano numero tasi. Ia tulai mai sui o whasale anga numero 5. E mongoli le whaftai te le lau whionga i le whomfutalai. Mo le avanol nei tu malo e hia mole a tuai fo sono sao i nei tu la fono. Ai le whai atu se sao nei tu malo e mongoli le whaftai lau whionga whomfutalai. Pa malo mo le nei fontanga le nei tai au, sao mauli ia le nei aso. Mo le fol whaftai lau whionga te mai tai palamia. Le to fa le fo i nei palamene. Ia mesi fo le tapo i ngā sio tato atunu. Pio le nganga fia le nei tai au. Ai ua tula i atu male, ava male, i ngā o le nei tai au. No nei lawa tula fono. E la titi a se vaenga o tula fono. O te fia o iai. Na ia whingo fia ina manino. Ioi. A lea na o pikia mai saunoanga ta mai tai pare mia. I si ui o langa mali lenga fu i tai a. Unu tai a tula fono wha vai. Wa leo o whaitau atu i saunoanga ni ta mai tai lo. Ia whaftai lea fio mai ta mai tai lo silo tatu malo. Lea sa fisiri ngiro ko komiti. Le ata lea. Le ata lea sa sila iai. Si lea so whaitau atu le mea ia manino. O lana sila i le ata. E le ai se tūlanga o whailoa mai ai. O lo o lafi mai ai le minister o whatoanga mwhainga whaiva. I tua o le wale si whasaya. E si po albatau. Lawa whionga le whomfutalai. O mea sa taunsi sirere ko komiti. Sa mea i le ato atoa i li poter komiti. Wa a whai o le ewa. Wa a mairifina ngaro loia. Sa tau lava o na to ye si tūlanga e to e siringia e pe ai sea wa mai e sau nanga wa pea. Ale alo siti. Rono wina. Lai tau no malo e sili vanga o matau i tūla fo whawai. Yo, le foila e to e silingia e lo tō komiti. Le tūlanga lea. E winga i le freedom of expression. O ni ngalo. Tasi le tūla fono lea sa pasian mautan nei le sipa e ngale le vatele. I la tō nei lau whasala lau, the freedom. O iei e pāpui pui o le talanoa. E whaia sauloto. Sauloto leo talanoa. E o ne ngalo pui auto. Ko te talanoa i le tūla whono. I le whapea e talanoa le saulotonga. O na pūleha o lau talanoa le haiki. O ne ngalo e pāpui pui u maa men tūla whono whawai. Peo saunoa e le whionga te tai pāremia. Me le lo whionga le whomfutalai. O te mautau te e nali poti peo tūna mai. Ni asu molo whalo lava manu el whono. Alo, waftai. Sa noa lau whionga supermarket. Ia, malo ale. Papalpale, malo hoi, pale nei aso ma. Tau whenga o tatu dipoti. Ia, o leo mai tō otu pe ua. Ma e a sa noa ngā supermarket. Ia, ia, la fotu ia. Ia, tulai mai lau whionga ne. Supermarket, ngā ngai whamaunga nua tōru. Waftai.
Sa nofo lava ma mai tau ngalu. I le tātou tai au ma le aso. O iai fo i e whalele, iai e mai tau le whaafonga mai e Samoa. Ai mei se le sila mai moa le tāpua inga o lo wau pēr le maota i le aso le nei. Ai e fo ina whalele furu le tulenga ma le saunoanga, le pa ia ma le mamalu maulunga. Sui uso fono uma o le pale mene, le tai au ma le aso. Ai tau iena o fono whapi la o fionga le fono ftalai. I le mata upu leo o upea nei le maota e ala. I le pasia ina le tātou pale mene o le lafo. A wale sue ina o le mata upu nei. Na tu leo la o leto e solia vasanga. Ai tau iena o asa e taita fola e feso o ta iei vai mai maunga. Ma vai mai vasa. A mai le atua e fai matua oi o le tātou. Fono usuri nei tae ao. La leto e tafo i utu maau pe to e whalo le mano le ua umana. Manu lau ti me uma le malelenga lau fionga le whangftalai. Sa au noa fo il tamai tai pāle mia. Whai le nā mō tātou le asore nei. A mai le lofa e whai mafusi o whenga inga wa umana osu. Le atu tia, ma le atu tunga mau o tātou mātua. Mo lātou mauli o lo tātou fono talatala le asore nei. Na leto e o se leo langa lewa umana fofola le fala. Ma mai le tō whā i le ngase ma lo. O whātali tali iai si o tātou atunu pe tua mani ale so. Ai vi ele tua. Ese fuafuanga le tangata ma le ti apolo. Ese le taimi o le tua mo Samoa. Awaia o lona whawai paparina. Whawai i le tua Samoa. O fionga le whangtalai, sa au whātali se iusi e saunga ngā sui aisea o lo tangata na mafua i le mta upun nei. Tu lou Samoa malau whaafonga, tu lou le pāle mene o au na mafua i le mta upu. O no le whelawhala fo inga o vasopo ai ai upu matala. I lo tangata e ama le uso a whaipule ia sa whata o mela mua. La o fionga. A pasi lo el pale mene se lafo fatu. O le fina ngalo au tasi na o le pale mene. Fatino o na tiute e ala le tu la fono tu mau ma le fa vai o malo Samoa. E li o ai le mamalu ma le mawalunga o whainga whaai unga uma. Tātou te whai le maotare nei. E pui ai le tō wha ma le wha utautanga Samoa ma lana wha tuatuanga. Na tātou sau whawhai ai no whonei. E le wha la whonga la pe wha tālonga i vai. Le anga le aiseisi na te utu vai tofo i le atunu. E ona le pule na mai tātou te o mai e sau whawhai nei. Ma whai le tonu mo le atunu. Ai mo mono wasu atu vai malu i puenga la o fionga le whangftalai. O le mata upul nei. O se mata upu a matua manunu ai le to au le atunu. Ai se o tala e vaea e lea, o tala e whai tala e tu manu e le tu longolongo. E te ola fua wa e oti upu. Fausia e wha leanga ai oe. Matua ia ai oe. Ma whai e ni tu langa e matua sa veu ai le file mua louta mau ainga. Ma louta mali anga. Ma mea umma o lo wha solo i le fono le atunu. O le mta upu le lau fionga le whangftalai. O le tau te e atu i tua inga leanga sa ngai mai moa. Tu langa lea lau fionga le whangftalai. Tu lou Samoa se wata masa e sae upu matala. Mele ngata i whafo le parliament. A lea lau o mai to tonu le parliament. O la lau matafa i oi whaasui su fono. O lou li o i le pule alo tu malo leo te sa fai anu fo lea. Le pule a inga sa tupua ma inga sa malia toa ma le whaal tō. Le inga ma vaenga. Whaale lima na sa ese ma le tō whaal tu ua. E leo le pui o la auli le malia toa. Le ai. Pui ma malu ma maua lunga o la tau na tofi ma iau e ma le mota lea. Lau whionga le whangftalai ma le malu le pālemene. Tupul mta upul nei. O leo te nofo le mela nofo ma iei. Lau te muia.
Sa au tu la e pui le malo. Pui le tau valeo le ministal malo. Pui le tau valeo le vang fai. Pui le tau valea. O upu le lafo nei. Le tātou te vevesi ai nei. Nela lela ua fionga le whangwhtalai. O se tangata na te le whaata ua le li poti al parlemene. Le taunto sa whai nei. Upu tu sao. Anga e tau te le o amana ia. Lo tātou wala wina. Tātou te o mai sa ili le mio tonu mo le tunu. Tu lou vaenga whai. Tu maanga nan tātou o mai ai fwoi talu swinga te tele na tātou iai. Lau fionga le whangwhtalai. Ai ale tae aole nei. Umana afa e tasir parlemene o Samoa. E whaile suenga. Ono a, wasi tai upu. Tua inga tu ngā oau. Oau le lafi tua upenga i o whamtalanga ia. Al tali lewa melo i sili. E le ai se mea o whamauni ai o se mea le tupu. Au mai tau mal tae aole nei. Hano noa lava lau fionga le whangtalai. Ai sea. Wa matana manino le mato le vai. Wa matana tutu fatasi Isamaeli ma lau Filistia. Lau lava. O fionga whangafono. Pela lau mai ai tūlanga o le mea nei tupu ele mta upu le aso nei. Ole se. Tau whiwha sa. O whea lava e anga i ai le mta upu lau o fionga whangtalai. Sui whapea. Malie. Ale whata ua e. Malie se mai se. Lau fionga whangtalai. Singa. O manatu nā malangona nā le tae aole nei. Ya. O te tula i atu malo uava malo ufalo al tele. Whea ta wailo fina ngalo. Whaile mea mi o tonu e tusa ma tātou tula whono tū mau. E leo se lafo na wha tawheta whea pena o na wha lupe. O le lafo o uma na wha tūra. Leo whionga le mei wha sa. Nalo. O whea vole meanga iai tūlanga le asol nei lau whionga le whongtelai. O te tatalo atu. O ai e wha ailo. O ai e langolango. O ai whai e le langolango. Tātou o se pālota tau wala au. Aftai. Se sila mai le atunu. Po ai leo mai e tau siri wha maoni. O ai leo toi alo le ato le lao. Manuia le pono Samoa. Manuia le tapo e mai e sui tātou tunu. Me wha sa lo whionga. O lewa. Le ngai le mawhawhau upu e na lafo. Ia. O le ase meo. O le Filistia. Lua. O te whia fsili. E iei sa la auri an mali e toi te tono an moton nei. Ia. O te whia fsili le mele nā. O lea na lo te tono moton. E sa la auri o le mali e toa i tono an moton nei. Ia. O te whamaruru atu i lau whionga te te tuangai. Ia. Lau whionga. Ia. O le. Malie se i. Ia. O la se si mea turai mai. Se turai mai. E o la o mai al saunuanga. Ia. Sa o lau whionga. Hai whamaruru atu. E le ai e le rongo le lei saunuanga sui. Ai mangingo saunuanga sui. O kaka le lango langoa le. Ia komiki li poke komiki fa pan mingele kang sa fai i. Ngai sila fia la whionga. Ele o faita li o sui fono e lango le me fa maunu. E manino e la unga. A me se upuia. Fenga ko ye lango nga kuri mau. Ia e matanga pan mini. Lo whionga sui malu. Ia. Ele lango me to te lango me moni. Man fa la. O le o mau al finangalo. O le o mau al finangalo te te le tuangai. Te tula mai sui o. Afkai lo whionga ni tai au. Ia o le ke Ana ma le nganga maura. E upu fa winga lua. O lo a fe le sa nganga sui. Ia makua ia o isi o le au Filistia pe o a isi o le au Isamael. Ai le ia la fonga. O sui mamalu nge o le pani mengi. Ma filifilia ma ia i kumaro. O le mele au ke mangaku ai. E ka kaunga fa fo i upu ia. Fa ave ese mai fa mamonga ia upu. Awa ronga winga. E Filistia o le vaenga le. Ai sama, i se wa ina le anga po inga wa fa fa me po ile fa ka e lang sangwa. Ia nga kere o le fa le ko. Le ka mo fa sa. Ma le se me ko fa mo mo. Le ma wa ku ia. Ia vai vo se upu wa. Le tau to mali na fa na tu man fa fo mai. Ia a tonu langona la vai o sui sa fa tu mai. Ma sa no mai. Ia lo na ia la vale langona. Ia fa se upu wa tinga na tu se tu mai na fo sui malu pe te. Te lenga ngana se upu e tasi e le wha baea. Upu ia nau tau tala e si i me le fionga pa ia le tua. Upu ia.
I vana ngala le tangata e le malama le tau pisisili. E o na ita lea. Peo alfon ftalai. E le o ingal kaka nge le malama tu spia. O le mele o ke fai kwai. O ai le la auli o mali to le sa no ia. E se la auli o mali ko ko. Okay, fa marulua lo fio ma E ala le tau le tulea. Le ngala nga nge ko ko pal me. Ma fa sa o ai fof klai I ko ko pal me. E le ai se la auli o sa mali ko. Ya, o le la kwai. E ia se la auli o sa mali ko o I le pal me. La fainga le. Aftai la ufiong le fongtalai e tele mana o se e ser fina wa. Tu pelo tamali anga le pe peselo tu malo. Le ai se meta si e punitia la tu ngang. Ana ala na poloka nei o le pule sa wa tu le epa. Ya, mali. Ma fuanga na au musue. Fai. E ai le. Lepa. E human no foi nei wo fa sa o mele ne fo fo e le mandato no fo mali ia le. Fionga su malu pa pe la usunga le. Te tele tuangai se o manatu le no fo sa file mu mama nei el tatu aso. Ya o ye fo si ingol nei ya itula ya o ye le nganga fa pena mali ia finangalo. Tatu fa sola ia me nu le na. Lo Alfonso te la ia to na lo tau pulea. Le angal ka pulea lo ke kongol palmenge. Mo me fai pule kong. Le la filia o ye se fai pule so fa ya Lauri al malito. Ya, basalo la. Ya se fai pule. Ka fa ka ko ngai. E swafa ya lauri al malito. E monia o le fai pule. A swafa o le swafa tamali I mai le fio anga male tu malo. O le melea ya. Ya le swafa lo fio ka kulilo oi. O la ya se time. O le swafa. O la se time la. O le swafa. Ala mai lalo. Ala mai lalo. O le siriaku. Swafa oi. Le swafa o le e ke kalongo ia ai. O le swafa ko ko ngai o le lauri, ai le se lauri o mai. Ia, o le o mau lo finanga. Ia fa ka mai. Ia, ina ne se tatum tau. Não vai forti Apolo, sui uma folinga lá so merta. Aqui fa pea. O la tanti nonga so tu malo pele to a mai le tai. Manie. Fai lo to finanga lo tato felo ina le stona o mai fa mal malama ya Samoa. Betul. Aben meta por fam sinonga. Fam ni no el mele le fi mi tu le pa ya. Ia mi ta to fon. Ya. Pepal palota. Ya. Ya le ngola con el pepal palota. Lo fio ngal te tu ngai. Na aulia. Ya. Mali mai lo fio ngal te tu ngai. Ya. Wo ko ki ka ko manga valingi yaso. Ya o fa longo ngafo ngai me kan ko ngol mota. Ya ka lo fa le fa fo mai le tu ai wila. Ya foringa e o te ile tunu e foi taime so ai e foi taime mo el to mali al melea ya o ya futia wa tona yatu ya e lo fa ia mo pel to mali ma le file mu ya lo fionga to mai palmia ya fa ftaila o fionga il fon ftalai te manatu fa pe fo ile la foi e o le mauta I le tatou taupu ia pe la tau fa lo tele atu lo le fa mo o le potia le komiti ai o te tula ia tula o fionga le fon ftalai ia o me foi o le tau to pe atu fai tau I le potia le komiti e la fai tau o le o manino I le vainga mua o le fautuanga le komiti mai ele o ia foi se inga I fina ngalo sui ua fa maunia ele sao le faaringa ale sui o safata na tua inai ia le lafi o le sa ta vele to fion ministao fa to angam fainga faiva I tua o le ofisa fa salau o lau fai tau na I potile pe o fa mau mai ele fionga ile tai fon o lona winga la o fionga I fon fterai o le wa mai I le autu o le mtau polear sao ai polear se le la wa mai el komiti ele moni le faalinga ale fionga ile fai pule mai safata
Ia, le mauta. Ia, tautala man whaalo al fo i le fionga ia la hauri. Pe ua le lava e lea. Le wa mai li poti. E mama lau fionga. Ma le atua inga. O le mele wa whaisa se ai le finangalo. O le li poti, ma wa whaari ai finangalo le mauta. O whautuanga o au lape. O le suenga le. O la alfasalang, tolu aso. Tolu aso. Ia, o le titano. Lauri, na ua e sao no al nei aso. Upuia, teletala, ale tali ale komiti. Mama oi. O le tatou nau pe o le manatu, ia whaamamalu, ia whaiunga whaia le palemene, ma ia iso na ai, pe vai ane le whaafonga mai e ini o na nifo, i e whaasala, ma le muli mulita ia tatou tūlafona. Io e le fui whai mai li poti. A vea le nei me tupu. E a o ina i tatou, whai tete le sao noa i to tono o le mauta. O le ngangana, whai mai le upu o le tunu. E pala maa, ai le pala upu. Le onga le na o le upu ma le whaamitalanga. A mata le tatou waso sa noa ngal whangfitalai, sa matou whaupupo atu, sa noa mai le taitai o le itua ngai. Le amatanga o le tatou tausanga. E mawhai o na tatou sa vali lumanai. To e whaatupu, le anganga, e mawhai o na tatou whaasangai, ma whaalo aloai. Tatia ese, le whitanga, le tautā, i oe. Ia le sao no mai. I longa, i li poti nei, laina o vaenga whai. O le fasili. O le awhapea i lava o ni tātou. Ua saisaitia o tātou tangata i le laina lea. Pe iei sesi mea e laute le atu i le tō whāma le whautanga. Ai maise le tātou sa i le ami o tonu ma le nofo file mu. O lau te talo. Lau a fionga le whaipule o sa fata. Lea ua whai maile le komiti. Se lau whaalinga i tonu le malamauta. La auli, lea ua whaamaina lau suafa. O te talo atu i ate o lua o uso a whaipule. O matai o le atunu. A mawhai o na maua le anganga o le whaamangalo ai. Maua le ai o le nei aso, ma le amatanga o le tātou ngaruenga. Nau sa te talo. A o le mea le manino mai le li poti lea, ua whaamama, oe, lau fionga lau. Se oe, lau fionga lea ana. O le lava e lea, mo tātou. E o le talo lea, ma le whaalo alo, i lau fionga le whangwhitalai. Taftai, msaunanga, lau fionga tai parmia. Ia, mo le whaala e awino ho, ia mese ho, o le name tau. Te tulai mai lau fionga tau di o le. Ai, pamonga nume tolu, o le fitu tonu iei le name tau. Whaftai lau fionga le whangwhitalai mo lo ua wanoa. E ta te tua tu lava o mata o maasiasi nei vaenga o le aso. E lava ua so ula le fala ma ua atoa puna o saunoanga. Tu leinga ma saunoanga le mauta lea ua whai ule. Le lenga le fionga le tamaitai pale mia.
tumu whaalo alo. Ai tumu le loto ma walalo. O mana tua le aso no fai foi. Ai fai le lipoti al komiti e fa te aya o mal palmene. Na ia se sina la be ai. Ai masesi. Na lai no fa ma vai mo sa vali ese mal mota. La o fianga al fong fetalai pali e. E fai ngo fieti nga ia. Na nga le mata fa yo i tonu ale no sa vali e fo. O le fesilingi o lo fai atu o le afi mo li e lima suru afe ala me la fa alu le tolu se la wafen malo. Sa fesilingi ai lo wa mi tonu. Sa le unga e besa. Uyo lea, pari, e abatu i la ufiong al fong stelai. Ia me po a lunga o le tato febesia inga tu mau lo fa lolo ia te oe. Tu mau ai sea. O le no o tu si lima ia e tai la tunu. Ma tau neno no fatu. Fai le na lo fina ngalo i leso. Mo talia ma lo wanganga fa lolo. Ai moli mau le atunu i na ngaluenga na fai el te fondo. Fai el te fondo e mai e mama u upu lafo o le ana. Manu le lumanai. Langa e te tū le to o ai te paleta. E alo fanga i la tau o lo fai le mausa o tau fa leanga i lumanai mo le atunu. Pari i lau fionga fong stela i wau fa mangalo i a le ana. Wau fa mangalo le loto maua lalo i le tae au le nei. Tai au le nei e inu pupo ngam fa intama le o ona le mele alu. Ai se ai lo fa ila wo fionga le fongstelai. Mo fa alo le tal sanga le mai tai pale mia. Ai ma wal file mbu ol pale men. Ai mai se fa fonga mai sa mo ato. Lo tu malo to al tai. To al tai. Lau fa alo na mai e te au. O mai fa sa ol mele fam sinonga. A fio mai. A wo talia. Le tal sanga le fionga te mai tai pan mia Manuel Fono. Alo, pa. Tau fionga te monstalai te ya kulai o foi malanga fa La mai lo fionga te tele tunga. o te fa malo e lo fionga. Malo foi pan mia le mo le tali o lo sil. Ole mtau pule na sauno e lauli. O te mana tuol tae ao na mai ai le lipoti al komiti e lua lipoti. Sa o nofo mai le tu le la. Na o tapa le La o fionga le tu. Te so ni atu lo fionga te te le tu. Se fa fa manga le no tapa fa na fa ye le ya o me tu na ilo fionga. Ya na fa ye le la ai mo e fionga ya la uli ona o tula ya ana ye la via in fai e fa malnia fi me ai fa la vela e fa ya tu la via wole ai ia la uli maltata sa fo la via le fa sa la e mo e fa mo ya pa ftai ya malo pa ftai lo fionga se tu la mai Se singa mea le fa mole tanga o la fonga. E whawhai kele la vai le uso, a whai pule. Nga o lea ua langa mai whina ngalo le tua ngai. I ngai mea ia koe ave ese mai at whiriskia ma le samaeri na ngai sinki la le samaeri. Ai pruro le ka unga whiriskia nge o suinga malu ngai suia le kua ngai. Ar koe ave ese mai la mfa mau ngai ma malu ka ko fa mau pa nga le fa tonu le fa le tusi na tu se na ya upu tonu le fa mau al men le ngal fonga fonu ya tu le mai la ton pa Na pawan mene sa fatari e pe fina ngalo le fai puleo sa fata. Ona tu atu ai leo to te ngole la fu. Se fai u ai tato mta upulni. Tato tatia i se tatianga. Solo ngamari ai me se le tala mai o le fina ngalo. O le fina ya la. Maftai tu le mai si sa fata. Bale bon fatal tari se tu le mai. Lau fionga ile fong fitalai
Ia, pa ia fo i ole, mauta nei. Fio i lau fionga ile, tamai tai pāle mia. Le fio le sui pāle mia, meise le kapeneta. Ia, tai fo i ole i tua ngai, ma le, pa ia ole pāle mene o Samoa. Ia, tonu fo i ole whawhongwhonga ia le. Pa ia i mamalu whale atunu, mamalu whale tala le lei. Meise fo i le tapu e inga i le au mamalu le malo. Ma pa ia whale malo. Ia o le ale o ia se tala nei tu malo. Ai o te manatu lea, pa ia sa tala pupu i le. Tu sai ma le taupu a langalanga fo i tono le li poti le komiti. Mo moana molenga whaftaitele le komiti ma le lātou li poti ua tuina mai tono le maota nei. Ia o vea holtanga ta mewa wa pisa i tono le mauta o le maa ma le fionga le sa fai minsta official whātuanga. Ai mo moana o whamalurua tu i lau fionga i le whongwhitalai. Whātua si atu i lau fionga. Mas whai lau fionga i le tamaitai pāle mia. I le whai ngofie whaiva matiu te whianga iai. Le whaua paule tanoa i lau fionga. Ia mātou te mole atoile whātou senga. Whamalulu i lau fionga tamaitai pāle mia. I le whai ngofie lau tūlai mai e maise whoi nei taimi. Ai ia te me luta ai le ngatai whali. Ia le mai tau o le te toa maali e maura tau wha. Pi hoi le atua e whatoa ai le mālo Samoa. E mo le atua i lau whatoa senga i tātou pāle mene atoa. Ai whasili o nau mālulu atu i lau whionga la auri. I le tusai ma le mta upu foi. O whenawhila foi ngai tono le pāle mene. O te tono foi. O māsani a le pāle mene. Ia me se foi teimi tātou te whitari iai. Whātua se atua i lau whionga. I se tala foi ua. Ia, lea ua mai li poti al komiti. E mamala ua whionga pe on sau nore. Tamai tai pāle mea. Le wha malulu atuai. Whātua se atu. Ia, tu se hoi ma le whonga na aso. Au te tono ai si le fia le atua langona ma le loto. A uma upu tono le tātou whalefono. Ia on whapena lea. Ia, o te tono lai whawhongwhonga mai le mātou i tu malo. Ia, lea ua sau noa te mai tai pāle mia. Sau noa foi e le whionga ia la uli tūlanga o le mamta upu. Ia, o lea ua iai le whamangalo mai foi e le whionga ia la uli. Ia, o te mole ele nganga whawhtai tele. Whawhtai lau whionga le whongwhitalai. I le whātua toa le neimta upu. Ia, o vea i foli nei sui ma pisa o ali tātou pāle mene. Ia, ai whawhtai le tofa. Malo leuta. Ia, mātou talo. Ia, lo maupea le teita inga o tātou pāle mene. I le file mu mai le rofa le atua. Soifua mai manuia. No, whionga whawhitalai. O whionga whangapon. Le ese manatu e fasilia se tala o leo sau noa. Ia, le na whaia le upu ma le whasanga iai. Ia, moni au lau whionga. Ia, papal me tu e moni le whawhitai. Ia. Ene te o ngalo i tato mauta. O ni whai pule whaarua kuti. I le sisinga lawe ia. Mara whaarua lava, whawhikai. Ia, mafuafunga le lawe ia oe a. Ia, lau whionga le te whono o leo e whaafunga mai. Ia, o e fo le manatu no fua o leo a sao no manino le tumatai pāle mia. Ai maise ai o le whionga i lauri ma le toa. Ia, lau sao noa. Le me kukiri. Ia, le sui mamalu na afia i nei tua inga. Ia, le fua whaato ese le sui o whaleata numero tasi. O whea i to wha, le o whionga te te whono. Whawhtai lau whionga le whongwhitalai. Tula ia maleava o na ta ia lai whanga solo ai ia ni potia komiti. Mai tau ai le nei aso vi ia le li ilo na file mu molo nanga le lei. O whionga le whongwhitalai e le to e si te le to e si se matala langa. Leo whaalava le amoa, leo su i le ula le whionga tamai tai pāle mia. Nei leo lo manatu. Fina ngalo uma na whaalia le nei aso.
ia sa ia le anga o to yo le le o fa le tu le ia so pe no to fa fonga mai ai ai i le na fai le tua inga a nga i le sa ave ma minsta ia o fa le tu ta to waso ai ta si ar va o te fia pa ia ia ona o se fautu elo se fautuanga bo le lipoti lea ai mo fautuanga i nisi fina ngalo na fa alia i le vaenga lea o le saini o isi suia usfono ni ave ma lapi o tai fono le tu o ngaluenga fa tai fono le anga ia le isi la fonga alisia o komiti na fa pe mai ia te ia o te fata wa fina ngalo le fionga i le sui fai pule mai ano ma o fai pe tu tasi le ngaluenga e le si vaenga fa o fai au te ta watu o tatou tusi e fai ai a tatou ngaluenga tusa lento iva o tatou e lei se fa pea na save le tusi mo lisi vaenga fa o fai ai le vatuoni e tou tusi e uino o le tala noa iai a se fautuanga le mo tatou o mai fau tatou malo o mai tatou fusi le fau malo e fai tatou ngaluenga fa komiti pau leo la fautuanga ui o lea o leo fale o le tua le finangalo fa manuia tu le na tua ia male fo na la fo finangalo de yas o fenga fo ftala ile to fa si ia sa amuia fo nei komiti o fa mawina se a wala file mu ia e fa file mu alto fa ma le tua manuia al palmene o tau o fia nei lo nga fa lo fa ftai halo sa no lo fionga te telefono se tu le melo fionga tu matai palmi Pa te tele mo le avanoa lau fionga le fongfitalai ona ua tatia lau lau a fonu le nei le potia le komiti sa ngafa ma le nei mata upu. Ma ua whapea fo i ona tatia mai i ana whautuanga. Mai o te whatu wai se lafo e whapea. Ua whamawina e le palimene le li poti a le komiti. Ma ua whamaoni ai vaenga mua mo na pui a e i whapea male whautuanga numela wha. O le lafu lea male wha. Palua le fionga sui parmia, min stau tupe, min stau ngalung tele, whapea min stau sui fua maloloina. O sili po la whamaoni lafo e finanga rei sa nomale yoe. Au ese le ai. Ua manu malo le yoe. Ya, moli atu le ngang whapte tele, al no fua, ile lau fionga te telefono, ma lau tō komiti, whaptai mo ngā ruenga. Mo fo le ngang whapte tele, lau fionga i le lauli, le male toa, ya, le nga le natia, o la auli le male toa, o tu la epa le male toa, o pali le male toa, le no fotu no fo. Le melea, ya, malo le on sai. Whaftai fo le lo tele, whaftai sui sa fata, malo lava, whaftai nau e whatu ese, ia malo o anga na whata mali, melea, whaftai lo whionga tumatai parmia, ia leua suinga mali e le mta upu, le vo tato maua le ngang o le tua, ia le nganga leo le tua matao, le lava o whaiwina tato whiau nei asu, lo moli mai lava le ngang o le tua, me le moli tua le ngang whaftai tele, al fo ia tonu foi o tato tonu le tonu o tato ngaluenga nei aso o leva no tu to fie feloa I fafuatu tato mota o fa malo le usfono il nei aso fa time mo fa totoa te foi on sai tato mota le tato tonu mai tonu me ngaluenga nei aso a lo fa tai tato tafie le lofo le tua le usfono ataiao la ese mea o tato mawhai nei aso, e tu solo tato walawina, ia whai mawi inga o le tua. Whaftai sa moe lau tapo inga, ua I umanu whaivol nei esu whono, whama lo talo. E mamoni atu le whaftai, lau titi whaitama, ma lau olo pito wha, ia tu mau le manuia, ma le while mua le tua, isi o tato ua tunu. Whaftai atu sa whainga, whalurunga mtanga luenga, Para tontu maote le tato malo ia malo tapuai. Whaftai fui la otou o unanga, lango whaawau, mo le palemene ia mal tato malo, ia sanga whamanuia le tua I lo otou wala wina. Ia e whaftai et fui le mamalo Samoa, poto mai, ma tapuai mai, ia malo le tapuai whaftai fui lo mafuta mai, wa vea fui lo otou mafuta mai,
Wa mau ai file mu mal to mali al mauta. Me lea ma lo fa tai fa mnuia le tua so stute so se faiva ngalu ai. Pe atato utala ya lo fangia le tua ni se fe au fa tali mai. Pui lo na nganga I toenga o nei aso. Ai tatou te rei tolo pō. O te tau sanga atu I lau whionga sui malu mo le whanga mwhale ase la. Lau sunga le au sinia se e sao nia se te talo e whai o le tatou whono. Tātou wha mawalalo ilu mo le atua ala le talo. O le nofo le mea lilo o iai le siri ese. E mau o ia le paolo o le ona na malosi umalawa. O te whape atu le lii o lo umalu o ia malo olo. O lo uatua o te wha atua ia te ia. Le langona le nei ole. Nei tae ao le pale mene. I ona tai. E tu sai o lo walofa malo wha maoni. Sa mātou o atu I lau fio I le tae au o whano. Te soa ni mai le mana o lo wanganga e tau tō loina lo mātou vai. Ma lo mātou le ato toa. Ai mai se foi o mātou mafau whaunga I le nei tae au. E ono vesi le mātou palemene. Pei tai ta mā. Whawhetai lo wanga le lei. O e whanofo file muina o bauna. A wā se vāwa ai mai e si o mātou o tunu. Ai mai se foi o na i o mātou tangata o i atunu I whafo. I le alofa siri ese o lau fio. Mātou maua I le nei tae ao se whialo whaninga. Ai mai se foi o le mātou whono usu. I lo alofa ma lo wanga le lei le mawai a te I mātou. Pāwhtai le tō wha wai. Ina walangona ina foi. Le fionga le tamai tai pāle mia ma le kāpeneta. Le anganga o le mātou whialo whaninga. Le ngata I leao. O le tua ngai mai mātou uma o sui uma. Na to tofi mai o mātou I tū malo. Whapea o na whaatontonua ma whaia upu. Ina ia nofo whialo whania isi o mātou o tunu. Whaftai lau tāpuai. O e malanga mai whafo ato fo I matonu si o mātou atunu nei. O au na whauina o loo whapeo na whanono manu o wā se manuia o Samoa mo atai au. Whaftai la lato tāpua inga mau. Whaululu fo I matanga luenga. Ia whapea fo ia. Lato uma o loo tautua mo si o mātou atunu. Whaftai lo wanga lelei. Ia ele nei tūlā ta mā. Mātou le talo ina ia whaatu mawina pe lau fio le vi inga o le mamalu, o le wha manu o le wha netanga. Nei māso uma se ia o le wha wau lapa. O mātou wha sifo i le nei tūlā. Mātou iloa ma le mautinoa o I mātou lava o auna lea o ngāio. O I mātou o le whanau o le fotu o le anga māsisei. O mātou tiute, o mātou whaiva o le ato o toa la mātou whaatinonga le li ielo mātou ta mā. Wa e sila fia. O mātou iloa fo I mea sile o na inusia e lau fia. O mātou wala au, alofa, whaamangalo I mātou. Pele toto Yesu ke viso na whaamalingi na ilunga o le sātau lo māta ngā ma le inusia. E whaamamama whaamangalo I nā I mātou. Ia whaamanuia mai lau fio. Ia I mātou uma wa whanga poto I te tono le nei maota. Ia iai le manuia o oelo mātou watua. Le tāpua inga mau, le ama malo le malo, ma le masiofo, fuia sui el fono sui tō fia. Ia atoai ma si o mātou watunu o tāpua I mai. Ia iai lo wanga le le. Manuia le nei pāle mene, e maua se ai o le nei aso. Ia wā whaasolonga o ngā luenga ofu. O le ala mātou te talo, taimi fo iai, mātou whaiu e peo na iai fo I whaalolonga le. Sui el fono sui tō fia, e mātou maua le fia, e tali ai, ono lo lava suafa, e sūlo mātou li whaola uole ma te talo mwala au atuai nila. Amene. Alo, whaptai. O te whasisilatu a tōpo nei tau manga whono au kai tūla whono, te au rea le tūla iwa tō sfulu, I le tae au a tae au.
lo ko ina kali me fa